Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Avdive siem preokupirime razna bukjencar. Iskreno vakerdo, preokupirime siem bute bukjencar, samo najharica amare familijaja. Bute bukjenge daja važnostija, ko but bukja nakhavaja amaro vreme, satija hem satija. Koga trebela nešto te koncentririna amen ki amari familija te irana amen, umorna siem, nane amen takati, nane amen vreme, pa našti sa amen, rodaja koj tano krivo, samo na amen, pa ako rodena amendar khere da nesave bukja te završina, togaš i romni tani krivo. Pa e romnenge da desinela pes o isto slučaj. Soj tano najpharo ko akava slučaj? Hem so mora te halova? Slučingja pes jekh vistinsko nastan. Jekh nastavnička dengja ki škola čhaven listija, čuče, hem penkalo. Hem o čhave te pišinen navodno ko adava čučo listo so mangena te oven. Tajsa ko aka bajroven so mangena te oven. Jekhe maksumeskoro pismo so pišingja le e Allaheske, rovljakergje e profesorkake da, e nastavnička da, hem sarinen koj so sine ki adaja škola. So pišingja ko adava pismo? Počmingja o pismo e lafencar: Ja Rab, ker man te ovav televizija. Soske akana akava agjaar? Pa ko pismo pišinela. Vakerela: Ja Rab, ker man te ovav televizija. Soske koga avela mi daj hem mo dad tari buti, prvo so kerena, bešena angla ki televizija. Hem satencar dikhena ki late. Pa vakerela: Me mangava te ovav televizija, barem me roditelja te dikhen man. Te osetinav lengoro vnimanie. Akava rovljakergja e nastavnička da, rovljakergja sarinen da. Akava e hako, vallahi. So desinela pes amare životoja? So desinela pes avdive amencar? Samo so khuvaja andre, bez razlika amen li amare romnja. Kote nakhavaja amaro vreme? Ki televizija, ko telefojna, ko kompjutera. Ako alo o čhavo te pučel amen nešto, ašta be mo čhavo, ač samo akava akana, dža akana, khel tuke akana. Del o telefoni, e romnjake vakere. Del o telefoni, kozom te mukhel amen rahati. Kaj tano hako? Koga posledno puti bešlem amare čhavencar? Koga posledno puti pučlem len so mangena? Koga posledno puti pučlem amare čhaven sar nakhle ki škola? Koga posledno puti bešlem ki sofra te da len vnimanie, te phaga lenge maro, te čhiva lenge hajbe, ama te dikha ko telefojna ili ko ekrajna ili javer te negde? Koga kergjem adava posledno puti? Koga avena da nešto te roden amendar, vikinaja e romnjake te završinel lengiri buti. Dži koga agjaar? Vallahi, tajsa, avdive amen na daja len vnimanie agjaar. Tajsa ka iranel pe amenge isto. Daja poveke vnimanie e televizija hem e telefone, e TikToke, Facebook, lajfija. Interesinela amen sekaskere životoske, dikhindo serije, hem na džanava so, hem ko TikTokija razna lajfija, hem koj so objavingja, hem koj so vakergja, hem soj tano aktivno. Sekaskere životoske interesinela amen. Samo na amare životoske, hem amare čhavenge. Samo odoleske nane amen vreme. Dikhindo javerengere životija bistergjem amare čhaven. Bistergjem dali amare čhaven trebela len nešto, pišingje li domašno. Sar džala lengi škola. Falinela lenge li nešto. Avrijal zakačingje pe li nekasaja, voznemirinena le komšijen. Na interesinela amen odova. Soske nane amen vreme lenge. E tajsa, hako tano akava, vallahi. Tajsa koga ka phurova ko akava ko berša, mukhena amen korkori. Na ferminena amen. Na dena amen važnost. Bešena peske ko telefojna. Sa iranela pe amenge o životo i karma. Nekoj upre džala ko stranstvo, mukhela amen korkori. Hem rodaja lendar vnimanie posle. Savo čhavo akava, baljargjum le me. O ma na dikhela. Te irana amen ki vistina. Oja deka baljargjan le. Sar baljargjan le? Oja deka keraja lenge buti. Oja deka isi len akana pe sobe da. Da živinaja sar angle. Sekole maksum isi le pi soba, mangaja te ovozmožina lenge, nane zabranimo. Isi len pe sobe. Isi len pe telefojna. Isi len pe laptopija. Isi len igračke razna. Ama roditelsko griža nane len. Ama tati pe roditeleskoro, dadeskoro, dajakoro nane len. Ama te ferminel len o roditeli poveke nego e telefone, nevozmožna misija ki denešnica. Akava i tano hako. E adaleske tajsa, kote so avdive nakhavaja amaro vreme, fer ka ovel tari amari strana tajsa te roda lendar, ola da te nakhaven po vreme amende. Ako nakhavea ko telefoni, rode taro telefoni, neka del tu vnimanie. Soske tu le celo životo dengjan le vnimanie. Ako sarinengere životija interesinge amen ko TikTok hem ko Facebook so desinela pe lenca, pa ajde tajsa koga ka phurova, te roda taro adala manuša kaskere životi istražingjem, te roda te arakhen amen. Te roda te dža te kinen amenge hapija, te ingaren amen dži ko doktori. Soske bavingjem amen lencar, agjaar tano realno. Ama nikoj nane te ferminel tu, nikoj nane kasnije te roda. Ka roda amare čhaven. E poslem, devijantno omladina, neposlušna. Bajrovena, ženinena pe, i bori šunela. O čhavo ikljola baška. Soske slučinela pe odova? Pa krivdina lende, dikhle romnja bisterge daja. Na, nane agjaar. Oja deka agjaar živinaja, ama e puč tut. Sar baljarea len? Kozom vnimanie dea len? Kozom bešljan te kere lencar lafi? Sekole tikni isi le telefoni. Samo so rumingjola lengoro telefoni ili o tablet, prastaja te kina lenge javer, džanea li soske? Na deka but mangaja amen te da pare te kina lenge tabletija. Te mukhen amen rahati. Ma te uklen amen ko šero, ma te len amare telefojna. Dele be ma, kineske ma te lela amaro ka rumingjola. So dobor trebela amen telefon amen. Razmislinen, akava i tano hako, akaja tani vistina, vallahi. Ja ejjuhellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Vakerela o Allah: O tumen so verunena, arakhen tumen hem tumare familijen tari jag e džehenemeskiri. Ako avea tari buti, hem ko TikTok celo dive bešaja, našti te zabranine čhavenge o TikTok. Tajsa koga ka bajrovel, koga ka ženinel pe, ako i bori bešela ko TikTok, i sasuj na sminela te vakerel lake. E bori isi la 20 berš, e sasi isi la 50, isto TikTok aplikacija koristinena. Adaleske razmislin. So keraja, ka iranel pe amenge. Kote amaro vnimanie mukhaja, fer ka ovel tari amari strana tajsa te roda taro ekrajno vnimanie te den amen. Razmislinen. Sar baljarkeraja amare čhaven? Leske na trebela ekrani, na trebela le telefoni samo hem igračke. Trebela le daj, trebela le dad, kova so ka pučel le. Akava i tano hako, vallahi, prvo mange vakerava, pa tumen sovetujnava. Nek ovel akava, inšallah, molinava Allahe te bareke ve teala potik te beša, hem te da važnost amare čhaven. Akaja tikni rodingja taro Allah te ovel televizija, soske lakere roditelja but ki televizija bešena. Razmislin, ma te roden amare čhave te oven telefojna. Soske amen but ko telefojna bešaja. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.